Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya kasihi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menambah lagi ilmu pengetahuan agama kita pada pagi ini yang berkaitan dengan syarat-syarat amal yang diterima. Kita telah membahas pada minggu lalu bahagian pertamanya tentang syarat-syarat amal yang diterima oleh Allah. Antara lain, pada asalnya amal manusia diterima oleh Allah mesti memenuhi 3 syarat. Pertama, dirinya mesti Muslim. Kalau dia orang kafir, apapun amal baiknya tidak akan diterima oleh Allah. Malah Allah sebut dengan jelas dalam Al-Quran, amal baik orang kafir yang mati dalam kafir bagaikan haba'am mansura, bagaikan debu yang diterbangkan angin, tidak ada value. Bila pelakunya non-Muslim. Alhamdulillah kita telah mendapat hidayah sehingga kita menjadi muslimin muslimat. Ada 2 lagi berbaki syaratnya. Pertama, kita mesti ikhlas lillah ketika beribadat. Apa saja amal baik yang kita lakukan mesti dengan niat yang ikhlas. Ikhlas dengan makna tauhid, tidak melakukan syirik. Nah, satu lagi syarat agar diterima, yaitu ittiba'ur rasul, atau dengan bahasa lain al-mutaba'ah. Kalau syarat pertama mesti ikhlas, dengan maksud kita mesti mentauhidkan Allah, jangan melakukan syirik, sebab syirik boleh mengakibatkan amal kebaikan kita hancur, musnah, tidak ada nilai di sisi Allah. Sedangkan makna al-mutaba'ah mengikut cara Rasul. Ketika beribadat, dengan kata lain, kita tidak boleh beribadat sesuka hati tanpa panduan daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ustaz melihat syarat ini banyak dari kalangan umat Islam yang terlepas pandang, yang mereka lupakan mengikut cara Rasul. Sehingga ada di antara mereka yang komen, asalkan amalan itu kita lakukan dengan ikhlas,
garanti Allah akan terima. No. Belum tentu. Ikhlas macam mana pun amalanmu, belum tentu diterima oleh Allah. Contoh, orang biasanya buat salat subuh 2 rakaat. Setelah terbit fajar, seseorang tidak boleh mendakwa, saya akan lakukan subuh 8 rakaat. Mudah-mudahan dengan banyaknya bilangan rakaat akan lebih afdal. Pemalasnya mereka, salat subuh jam 5:57, dekat jam 6, saya tidak. Saya akan buat jam 3 pagi, subuh. Kononnya mendakwa aku lakukan itu semua dengan ikhlas lillahi ta'ala, tak akan diterima. Sebab telah ditetapkan oleh Allah pada ayat 103 surat An-Nisa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat yang diwajibkan ke atas orang beriman adalah pada waktu yang telah ditetapkan oleh Allah. Keumuman ayat ini telah dieksplain oleh baginda Rasul yang waktu subuh itu mestilah setelah terbit fajar. Yang namanya zuhur itu mesti setelah tergelincir matahari. Salat pula ditetapkan oleh Rasul subuh 2 rakaat. Maghrib 3 rakaat. Tak boleh dirubah. Itu yang dimaksudkan dengan al-mutaba'ah. Ikhlas saja tidak cukup. Nah, sekarang kita ingin kaji lebih detail lagi. Ustaz yakin, sungguh banyak dari kalangan umat Islam Nusantara terlepas pandang terhadap syarat-syarat al-mutaba'ah. Mengikut Rasul itu ada syaratnya. Dan syaratnya ada 6. Lihat muka surat 11. Syarat-syarat al-mutaba'ah. Berikut ini akan dijelaskan maksud al-mutaba'ah atau ittiba'ur rasul, yakni mengikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-mutaba'ah pula tidak mungkin akan sempurna jika tidak berasaskan atau tidak merasa perlu terikat dengan 6 perkara. 6 perkara. Pagi ini insya-Allah akan kita dedahkan secara detail semampu yang boleh. Pertama sekali, 6 perkara itu, pertama sekali as-sabab. Yang kedua, al-jins. Yang ketiga, al-qadr. Yang keempat, al-kaifiyah. Yang kelima, az-zaman. Dan yang keenam, al-makan. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Jangan bimbang. Semuanya nanti akan dijelaskan satu demi satu. Pertama, syarat mutaba'ah mesti dikaitkan dengan as-sabab, iaitu sebab. Ini penjelasannya. Ibadat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala mestilah disandarkan kepada sebab mengapa dia melakukan ibadat tersebut. Sebagai contoh, sunat tahiyatul masjid, salat sunat sesudah wuduk, salat sunat istisqa minta hujan, salat sunat kusyuf gerhana, dan lain-lain
adalah dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan karena sebab-sebab syar'i sebagaimana yang disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salat sunat tahiyatul masjid kita lakukan sebab untuk menghormati masjid. Tahiyat maknanya penghormatan. Salat sunat uduk atau salatut tahur karena kita baru habis uduk. Salat sunat gerhana karena terjadi gerhana matahari atau gerhana bulan. Salat sunat istisqa, salat yang kita lakukan sempena minta hujan karena kemarau panjang. Tetapi jika seseorang beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu ibadat yang disandarkan kepada sebab yang direka-reka, yang direka cipta, kata orang seberang yang direka rasa, yang direkayasa, direka-reka, dan tidak pernah disuruh oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka ibadat itu termasuk ke dalam bid'ah yang ditolak karena ia dilakukan bukan berasaskan sebab yang syar'i. Syar'i maknanya yang diarahkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ingin contoh? Kita buat beberapa contoh. Sebahagian Muslim menghidupkan malam 27 Rajab dengan salat sunat tahajud disebabkan atau dengan alasan pada malam itulah terjadi Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sempena Isra Mi'raj Nabi pada 27 hari bulan Rajab, lalu dia lakukan tahajud, witir pada malam itu dengan harapan mudah-mudahan mendapat fadilat atau ganjaran lebih daripada malam-malam biasa. Karena malam itu malam Isra dan Mi'raj. Walaupun salat sunat tahajud itu adalah ibadat, tetapi karena tahajud itu dilakukan atas sebab Isra dan Mi'raj, maka perbuatan itu menjadi bid'ah. Sebab dia mengada-adakan sesuatu yang tak pernah dianjurkan oleh Nabi. Itu sebabnya ada satu kaedah. Al-ibrah fil ibadah al-ittiba' lal ibtida'. Yang menjadi ukuran dalam bab ibadat adalah ikut saja, bukan dengan mengada-adakan perkara baru. Ittiba', ikut saja. Nabi katakan apabila kamu masuk masjid, lalu kamu lakukan salat sunat 2 rakaat sebelum kamu duduk, kamu dapat ganjaran ini dan itu. Apabila kamu dilanda kemarau panjang, lalu ingin minta hujan, buat salat sunat istisqa. Kita lakukan salat itu sebabnya karena minta turun hujan. Tetapi karena tahajud itu dilakukan atas sebab Isra dan Mi'raj, maka perbuatan itu menjadi bid'ah. Karena Muslim tersebut telah melakukan ibadat berasaskan sebab yang ditetapkan, yang tidak ditetapkan oleh syarak. Sebab yang direka-reka.
Contoh lain, saya ingin puasa sunat hari Isnin. Karena pada hari Isnin lah Rasulullah dilahirkan. Saya ingin puasa pada 12 Ramadan. Maaf, saya ingin puasa pada 12 Rabiul Awal. Karena baginda Rasul dikatakan lahir pada 12 Rabiul Awal. Kesemuanya itu bid'ah. Nabi tak pernah sebut, berpuasalah kamu sempena hari kelahiranku. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Masih banyak di dalam masyarakat yang punya kepahaman seperti ini. Karena apa? Karena tak belajar apa makna al-mutaba'ah. Tak belajar apa syarat-syarat al-mutaba'ah. Kita puasa Isnin dan Khamis. Karena Nabi ada sebut. Besar fadilatnya bila kita puasa pada hari Isnin dan Khamis. Nabi pernah menyebut, amal baik manusia naik ke langit 2 kali dalam seminggu. Yaitu hari Isnin dan Khamis. Itu sebabnya aku berpuasa Senin dan Khamis. Sebab aku menginginkan amalku naik ke langit. Sedangkan ketika itu aku sedang berpuasa. Yes. Yang itu, yes. Atau berpuasa. Ustaz, 5 Julai yang lalu menyambut hari lahir yang ke-75. Hari Isnin. Kalau ingin berpuasa, Ustaz tak boleh berpuasa karena sempena itulah 5 Julai hari Isnin, hari Ustaz lahir. No. Tak boleh. Contoh. Kalau Ustaz berpuasa pun semata-mata karena Nabi suruh hari Isnin dan hari Khamis. Pengetahuan tentang kesesuaian ibadat dengan sebab yang disyariatkan merupakan perkara yang sangat penting. Sungguh banyak Muslim yang tertipu dalam hal ini. Mereka menyangka ia termasuk sunnah, padahal ia bukan sunnah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz tertarik dengan Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di dalam kitab tafsirnya Kalamul Mannan ketika mengulas ilmu nafi'un, ilmu yang bermanfaat. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala galakkan sangat kita agar berdoa, Rabbi zidni ilman nafi'a. Ya Allah, tambahkanlah aku ilmu yang bermanfaat. Nabi juga sangat galakkan habis salat subuh khasnya atau bila-bila masa mohon pada Allah, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Ya Allah, aku mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat. Menurut Syekh As-Sa'di, ilmu yang bermanfaat yang terletak pada ranking yang tertinggi bukan matematik, bukan geografi, bukan ini, bukan itu. Tetapi kata beliau memberi pandangan dan Ustaz sangat setuju. Ilmu yang bermanfaat ialah ilmu yang dapat menyempurnakan matlamat hidupmu.
Nah, bila ditanya apa matlamat hidup kita, apa tujuan kita dicipta oleh Allah? Jawabannya, tujuan kita dicipta oleh Allah agar beribadat kepada Allah. Sesuai dengan ayat 56 Az-Zariyat. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Dari ayat itu kita dapat tahu bahwa tujuan Allah cipta kita adalah agar kita beribadat pada Allah. Dan ibadat pula tak akan sempurna kalau tidak ada knowledge, kalau tidak ada ilmu. Segala ilmu yang boleh mengakibatkan, menyebabkan ibadat kita sempurna, itulah dia ilmu yang bermanfaat. Tanpa menafikan perlunya ilmu-ilmu yang lain. Itu sebabnya Ustaz gunakan istilah ilmu yang terletak pada ranking yang paling tinggi untuk kita tuntut selagi hayat di kandung badan adalah ilmu bagaimana agar ibadat kita sempurna kepada Allah Azza wa Jalla. Dah al-mutaba'ah, syarat-syaratnya termasuk ilmu nafi'un. Sebabnya Ustaz punya prinsip agar menjadi orang yang apabila menolong dengan sempurna. Sebagaimana kata pepatah Arab, al-karimu idza a'ana akmala. Orang yang mulia itu, orang yang berjiwa mulia itu, bila dia menolong, sempurna pertolongannya. Sebabnya barangkali topik ini tidak banyak didedahkan oleh para ustaz. Tapi ingat bahawa perkara ini sangat penting rupanya. Dan sungguh banyak masyarakat kita Nusantara, apakah mereka yang hidup di Indonesia, di Brunei, di Singapura, di Malaysia, di selatan Thailand, banyak yang terlepas pandang terhadap syarat ini. Itu sebabnya timbul pertanyaan. Kita yang selalu menerima pertanyaan, kita tahulah. Banyaknya yang bertanya, Pak Ustaz, betulkah bila kita puasa sempena Maulid Rasul, kita dapat ganjaran pahala yang besar? Betul tak Pak Ustaz, bila kita tahajud dan witir di malam Nisfu Sya'ban, di malam 27 Rajab, maka ganjarannya sangat besar? Semuanya itu akibat karena tidak belajar syarat-syarat al-mutaba'ah. Okey. Yang kedua, al-jins. Al-jins bukan jin ya, dia ada sin. Al-jins maknanya jenis. Jenis. Kita baca, ibadat hendaklah dilakukan sesuai dengan kehendak syarak dari sudut jenisnya. Jika seseorang beribadat kepada Allah dengan suatu ibadat yang jenisnya tidak disyariatkan oleh agama, maka ibadat tersebut tidak diterima oleh Allah. Sebagai contoh, binatang sembelihan, sempena ibadat korban atau ibadat dam haji, mestilah dengan jenis binatang yang telah ditetapkan oleh syarak. Jenis-jenisnya, kambing boleh, lembu boleh, onta boleh. Itu sebabnya korban yang tinggal lebih kurang seminggu 8 hari lagi ini, jangan korbankan
kuda. Jangan korbankan rusa. Jangan korbankan zebra. Sebab itu bukan jenis-jenis yang telah ditetapkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apalagi yang tidak disembelih itu singa, beruang. No. Contoh, seseorang yang berkorban dengan seekor kuda, maka tidak sah ibadat korbannya. Karena ia bercanggah dengan jenis binatang yang telah ditetapkan oleh syarak. Nabi dah sebut dah dalam hadisnya yang sahih tentang jenis-jenis binatang yang boleh untuk korban atau untuk dam haji. Termasuk akikah. Menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibadat korban tidak boleh dilakukan melainkan dengan binatang-binatang ternak yang telah ditetapkan, yaitu onta, lembu atau kambing. Setengah ulama mengkiaskan lembu itu dengan kerbau. Itu masih boleh lagi sebab dia satu jenis. Dah dua dah. Pertama tentang sebab, kita dah faham dah. Atas sebab apa awak buat ibadat itu. Yang kedua jenis. Nah, yang ketiga, al-qadru. Bahasa kita kadar atau bilangan. Mungkin lebih mudah kita sebut bilangan. Ibadat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala juga mestilah terikat dengan kadar atau ukuran atau bilangan yang telah ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Contoh, jika seseorang mendakwa bahawa salat yang fardu atau yang wajib ke atas umat Islam yang mukallaf, aqil baligh, dalam sehari lebih dari 5 waktu. Kita biasanya 5 waktu, zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh. Kalau mereka buat umpamanya 7 waktu, 10 waktu, yang fardu ya, yang fardu. Kita tidak bercakap tentang salat sunat. Maka salat yang ditambah dari bilangan itu adalah bid'ah dan tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk tentang bilangan rakaat. Maghrib dengan sengaja kita buat 4 rakaat. Subuh dengan sengaja kita buat 3 rakaat. Ini bukan bab lupa ya, bab sengaja. Tawaf menaiki Kaabah kita buat sampai 10 pusingan. Safa dan Marwah kita buat sampai 12 mundar mandir. Tidak akan diterima. Kecuali bila kita tambah 1, bila kita ada keraguan. Itu bab lain. Demikian juga jika seseorang dengan sengaja menambah bilangan rakaat kelima bagi salat zuhur, atau sengaja menambah rakaat ketiga bagi salat subuh, dan lain-lain. Dalam hal ini para ulama sepakat salatnya tidak sah. Karena bilangan atau kadarnya tidak sesuai dengan kadar yang telah ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Coba lihat. Hadirin dan hadirat, inilah sebabnya mengapa Ustaz sebut kita mesti ada ilmu bila kita ingin beribadat dan ibadat kita diterima oleh Allah.
Segala sesuatu tanpa ilmu tak akan sempurna. Ibadat ada syarat, ada rukun. Ada cara. Yang keempat, kita teruskan dengan syarat yang keempat. Pertama tadi sebab. Yang kedua jenis. Yang ketiga bilangan. Dan yang keempat adalah kaifiat. Tentang kaifiat memang banyak umat Islam faham. Cara kita beribadat mesti ikut kaifiat atau cara Rasulullah. Yes. Itu pada umumnya umat Islam memahaminya. Tapi tentang sebab, tentang kadar, tentang jenis tadi, banyak yang terlepas pandang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tentang kadar atau bilangan tadi. Suka Ustaz sebut. Satu-satu amalan kita mesti terikat dengan bilangan atau kadar. Yang kadang-kadang kadar itu berbagai-bagai pula yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz buat contoh. Zikir dalam wirid setelah selesai salat. 33 subhanallah, 33 alhamdulillah, 33 Allahu akbar, diakhiri dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhir. Bila itu kita lakukan setelah selesai salat fardu, Allah akan ampunkan dosa kita walau sebanyak buih di atas lautan. Tapi andai kata atas sebab-sebab tertentu seseorang rushing, banyak kerja lain yang dia ingin buat, lalu dia zikir subhanallah 10 kali, alhamdulillah 10 kali, Allahu akbar 10 kali, juga boleh. Nabi ada sebut. Ada lagi riwayat yang lain boleh buat 11 kali, 11 kali, 11 kali. Ada riwayat yang lain lagi oleh Imam An-Nasa'i dan Tirmizi. Buat 25 kali, 25 kali, 25 kali. Tapi ada tambahannya. Selain subhanallah 25, alhamdulillah 25, Allahu akbar 25, juga la ilaha illallah 25 kali. Semua itu pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, kalau ditanya Ustaz, yang paling baik kita lakukan semua. Kadang-kadang 25, 25, 25 tambah la ilaha illallah. Kadang-kadang 33, 33 tambah dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kadang-kadang karena ada hal yang perlu dilakukan dengan segera, Ustaz hanya zikir 10, 10, 10. Macam itu orang yang faham sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dengan kefahaman itu kita tak merasa susah. Kita boleh pilih mana yang kita inginkan. Termasuk juga dengan perkara jenis ini tadi, kalau Ustaz boleh singgung sedikit. Tadi pagi Ustaz ditanya, Pak Ustaz, saya ingin puasa hari ini. Ketika sahur, saya lupa makan obat antibiotik. Lupa.
Doktor suruh sangat antibiotik itu mesti habiskan, mesti dimakan. Sedangkan saya menginginkan agar berpuasa. Lebih-lebih lagi pada 10 pertama bulan Zulhijjah. Yang dikatakan amal saleh itu sangat disukai oleh Allah. Apa pandangan Pak Ustaz? Saya puasa ke atau tidak puasa? Karena antibiotik itu menurut nasihat doktor perlu saya makan untuk sakit yang saya sedang derita. Ustaz jawab tegas. Makan antibiotik dan jangan berpuasa. Sebab kaedah dalam agama dar'ul mafasidi muqaddam ala jalabil masalih. Menghindarkan kemudaratan hendaklah didahulukan daripada mengambil manfaat. Betul? Jika berpuasa kita dapat manfaat, yakni pahala. Tapi bila tak makan antibiotik, boleh mendatangkan sakit, mudarat. Agama kata, utamakan menghindarkan bahaya daripada mengambil manfaat. Ini belum lagi dikaitkan dengan firman Allah. Wala tulqu biaidiakum ila tahlukah. Jangan kamu campakkan dirimu dalam kebinasaan. Ditambah lagi, ini. Ustaz ada sebut 2-3 hari yang lalu. Ditambah lagi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya menyebut tidak ada amalan yang paling dicintai oleh Allah daripada amalan amal saleh yang dilakukan pada 10 pertama bulan Zulhijjah. Nabi tak sebut puasa pun. Malah Ustaz pernah sebut semua hadis-hadis yang menyebut puasa hari pertama Zulhijjah ganjarannya ini. Hari kedua ganjarannya ini. Hari ketiga ganjarannya ini. Tidak ada satu pun yang sahih. Yang sahih hanya puasa hari yang ke-9, yaitu hari Arafah, bagi orang yang sedang tidak melaksanakan ibadat haji atau ukuf di Arafah. Itu saja. Kata Nabi, siapa yang puasa hari Arafah, Allah akan hapuskan dosanya selama 2 tahun. Jangan kita tetapkan jenis-jenisnya. Oleh sebab itu, kita boleh bersedekah, kita boleh membaca Quran, kita boleh berzikir, kita boleh semua jenis amal saleh, bukan hanya puasa. Demikian. Sekarang kita berpindah kepada yang keempat. Kaifiat. Pertama tadi sebab. Yang kedua kadar. Yang ketiga jenis. Yang keempat kaifiat, iaitu cara. Kaifiat maknanya cara. Ibadat yang diterima mestilah bersesuaian dengan kaifiat atau cara yang telah ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Contoh, jika seseorang berwuduk lalu dimulainya wuduknya dengan membasuh kaki lebih dahulu, kemudian menyapu kepalanya, kemudian membasuh tangan, kemudian membasuh muka, dalam hal ini wuduknya batal, tidak diterima oleh Allah, tidak sah. Karena cara atau kaifiat wuduknya bercanggah dengan cara atau kaifiat yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, "Idza qumtum ila shalah, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq." Hingga akhir ayat.
bila kamu akan mendirikan salat, maka basuhlah mukamu. Selanjutnya basuhlah tanganmu hingga ke siku. Selanjutnya sapu kepalamu dengan air. Selanjutnya hendaklah kamu basuh kakimu. Begitu urutannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula bersabda, "Ibda'u bima bada Allahu bihi." Mulailah olehmu sebagaimana Allah mulai. Maksudnya Allah memulai dengan muka. Allah ikuti berikutnya tangan hingga ke siku. Berikutnya pula menyapu kepala. Berikutnya membasuh kaki. Urutan itu tu kata Nabi mesti kamu ikut. Itu sebabnya apabila seseorang basuh tangan dulu baru muka pun tak sah. Karena kaifiatnya berbeza dengan kaifiat yang telah ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yes, dalam hal ini kita banyak tahu. Alhamdulillah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dah 4 dah. Sebab jenis, kadar, kaifiat. Yang kelima, zaman. Az-zamanu maknanya masa, timing, ketika. Jangan buat ibadat secara sembrono, secara membabi buta, secara membuta tuli. Ibadat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala hendaklah menepati zaman atau masa yang telah ditetapkan oleh syarak. Puasa kita tidak akan sah dengan maksud tidak memenuhi perintah Allah agar berpuasa selama sebulan, walaupun sebulan setengah. Andai kata puasa itu buat pada bulan Muharram sampai pertengahan Safar, 1 bulan setengah, tidak memenuhi kewajiban berpuasa yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasul-Nya, mesti sebulan Ramadan. Timingnya kita buat pada bulan lain. Pak Ustaz, boleh tak tahun ini saya berpuasa pada bulan Syawal dan Zulkaidah? Saya cover sekali. Sebab dalam bulan Ramadan banyak sangat order orang untuk saya buat kek, untuk buat dodol, untuk buat rendang, untuk buat kuih-kuih hari raya. Penatlah Ustaz bila puasa bulan Ramadan. Boleh cover tak? Bila saya cover dengan 2 bulan Syawal Zulkaidah? No. Anda tetap berdosa. Karena apa? Karena syarak telah tetapkan timing puasa yang wajib itu dalam setahun mesti dalam Ramadan. Kecuali bila uzur diganti, itu mana-mana bulan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Contoh, jika seseorang menyembelih korbannya pada awal bulan Zulhijjah. Nah ini contoh semasa. Korban itu juga ada timingnya. Dia hendaklah disembelih setelah selesai salat hari raya haji.
Begitu juga pada hari berikutnya 11, 12, 13. Tak boleh dilakukan korban itu pada awal Zulhijjah, 3 Zulhijjah, hatta 8 Zulhijjah, hatta 9 Zulhijjah, hari Arafah. Oh, saya tidak sembelih lah sempena hari Arafah. Saya berpuasa, korban pula pada 9. No, Allah tak akan terima sebab timingnya tak kena. Jadi masa cukup menentukan diterima atau ditolaknya sesuatu ibadat. Timing. Jangan buat suka-suka hati. Yang namanya wukuf di Arafah mesti 9 Zulhijjah. Itu pun bermula setelah tergelincir matahari. Jangankan pergi Arafah pada 7 hari bulan Zulhijjah, 8, 9 Zulhijjah, 9 Zulhijjah pun Arafah wukufnya tak diterima oleh Allah. 9 Zulhijjah pun wukuf di Arafah tidak diterima oleh Allah. Dan bila wukuf tidak diterima, hajinya tak diterima. Andai kata sampai di Arafah jam 9, jam 11 balik keluar Arafah. Sedangkan ketika itu belum tergelincir matahari. Sebab Nabi syaratkan 9 Zulhijjah itu bermula tergelincir matahari. Walaupun hanya 1 jam berada di Arafah, dah sah dah. Pokoknya mesti setelah tergelincir matahari. Lihat betapa pentingnya timing itu. Contoh, jika seseorang menyembelih korbannya pada awal Zulhijjah, maka tidak diterima korbannya itu. Karena ini bercanggah dengan zaman atau waktu atau masa yang telah ditetapkan oleh syarak. Jika seseorang menyembelih kambing pada bulan Ramadan untuk tujuan bertakarrub, yakni beribadat kepada Allah, dan mendakwa bahawa ganjarannya sama dengan ganjaran pahala korban pada hari raya Idul Adha, maka perbuatannya itu termasuk perbuatan bid'ah. Itu sebabnya agama ini jangan terlalu gunakan akal. Jangan terlalu ya. Apa antara lain komennya, bukankah Ramadan itu bulan yang penuh berkat? Bukankah kita berkorban sedangkan kita ketika itu sedang berpuasa lebih besar ganjarannya? Lalu dia pun membuat satu ketetapan, bila kita korban pada bulan Ramadan, lebih-lebih lagi pada 10 Ramadan terakhir, apalagi korban itu dilakukan pada waktu malam, sempena pula malam Lailatul Qadar. Nah, Islam bukan agama reka-reka. Sebabnya kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, kalaulah agama itu boleh diakal-akalkan, diakal-akali, menyapu sepatu sebagai ganti membasuh kaki, sapu bahagian bawah adalah lebih sesuai dengan akal, lebih logik, lebih rasional berbanding kita menyapu di atas sepatu. Ustaz ulang sekali lagi. Kata Sayyidina Ali, untuk menyatakan bahawa agama jangan diakal-akalkan, tapi ikut saja ketetapan Rasulullah.
Apa kata Sayyidina Ali? Bila seseorang dalam perjalanan, dia boleh tidak tanggal sepatunya, tapi dengan syarat masuk sepatu dalam keadaan dia beruduk. Dia cukup sapukan di atas sepatu saja sebagai pengganti membasuh kaki. Kata Sayyidina Ali, kalau agama itu boleh diakal-akali, menyapu telapak kaki sepatu itu adalah lebih logik daripada menyapu di atas sepatu. Sebab yang kena kotoran biasanya di bawah. Tapi mengapa justru Nabi sapu bahagian atas? Kata-kata Sayyidina Ali menunjukkan bahawa jangan gunakan akal sangat dalam mematuhi perintah Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana ada orang yang mempertikaikan, mengapa faraid, pembahagian harta pusaka anak laki-laki lebih banyak daripada anak perempuan? Bukankah perempuan itu makhluk Allah yang lemah? Tak logik. Kata akalnya, golongan liberal, rosak akidah orang bila berpikiran seperti itu. Agama ini ikut saja ketentuan daripada Allah dan Rasul. Kita teruskan. Jika seseorang menyembelih kambing pada bulan Ramadan untuk tujuan bertakarrub atau beribadat kepada Allah dan mendakwa bahawa ganjarannya sama dengan ganjaran pahala korban pada hari raya Idul Adha, maka perbuatannya termasuk ke dalam bid'ah. Namun jika sembelihannya pada bulan Ramadan itu untuk tujuan makan dagingnya, maka hukumnya boleh. Itu bab nak berbuka, saya hendak beri tetangga saya lauk pauk, lalu disembelihnya kambing ke, dibagi-bagi, itu boleh. Itu namanya iftar, memberi orang makan untuk berbuka puasa. Itu bab lain. Demikian juga jika jemaah haji wukuf di Arafah sebelum atau sesudah 9 Zulhijjah, setelah tergelincir matahari, maka hajinya tidak sah karena ia telah wukuf di Arafah bukan pada masa yang telah ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey. Kita sampai kepada syarat yang terakhir, yaitu tempat. Apakah Rasulullah juga pernah tetapkan tentang tempat, Ustaz? Baru ibadat kita diterima? Yes. Terdapat beberapa ibadat yang mesti terikat dengan tempat yang telah ditetapkan oleh syarak. Dan ibadatnya tidak sah jika dilakukan di tempat lain. Contoh mudahlah, naik haji tapi pergi ke Tokyo. Naik haji umpamanya pergi ke Sydney, Perth. Tawaf umpamanya pergi ke Iran. Walaupun bentuknya macam Kaabah, kuburan Khumaini, lalu kita tawaf, no. Takkan sah hajinya, takkan sah tawafnya. Atau sa'i, bukan antara Safa dan Marwah tapi tempat lain. Walaupun jaraknya lebih panjang destinasinya. Itu ada kaitan dengan tempat. Wukuf mesti di Arafah. Tak boleh wukuf di Jeddah. Tak boleh wukuf di Madinah. Walaupun tempat itu tempat istimewa. Tak boleh. Kalau wukuf itu mesti di Arafah. Wukuf di luar Arafah tak akan diterima. Bila kita bercakap tentang tempat.
Contoh, jika seseorang melakukan ibadat i'tikaf di tempat selain daripada masjid, maka i'tikafnya tidak sah. Karena dalam Islam, ibadat i'tikaf tidak sah kecuali dilakukan di dalam masjid. Wal 'akifuna fil masajid, dan mereka i'tikaf di dalam masjid. Jika seseorang muslimah ingin melakukan i'tikaf di dalam masjid atau musallal bait. Musallal bait maknanya ruangan khas dalam rumahnya untuk salat berjamaah keluarga. Maka i'tikafnya tidak sah karena ia bercanggah dengan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan dengan tempat. Salat berjamaah boleh, berzikir, berdoa, membaca Quran boleh. Di masjid rumah, maknanya ada ruangan khas untuk kita jadikan salat berjamaah. Tapi yang namanya i'tikaf, no. I'tikaf mesti dalam masjid. Atau paling kurang dalam surau. Definisi masjid di sini atau surau, tempat yang memang dikhaskan oleh masyarakat untuk melakukan salat berjamaah 5 waktu dalam sehari. Oleh sebab itu, i'tikaf jangankan di dalam rumah. Di musalla, di pejabat kita pun, di satu ruangan khas untuk salat berjamaah, paling-paling salat berjamaahnya zuhur dan asar. Maghrib tidak, isyak tidak, subuh lagi. Itu pun tak boleh i'tikaf. Apalagi di dalam rumah. Demikianlah, jika seseorang yang ingin melakukan tawaf, dan dia mendapati Masjidil Haram penuh sesak dengan orang yang sedang bertawaf, lalu dia pun bertawaf di luar Masjidil Haram, maka tawafnya itu tidak sah, karena dia tidak melakukan tawaf di tempat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah berfirman, "Wa tahhir baitiya lit-ta'ifin." Sucikanlah rumahku bagi orang-orang yang tawaf. Maknanya tawaf mesti dalam masjid. Kalau tak dapat pada ground floor, kita boleh naik ke tingkat yang pertama. Tak dapat tingkat pertama, boleh tingkat yang kedua. Lagi selesa, walaupun jaraknya agak panjang. Yang penting, mesti dalam masjid. Demikian juga jika dia melakukan sa'i, bukan di antara Safa dan Marwah, juga tidak akan sah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Inilah 6 syarat al-mutaba'ah. Ustaz harap mudah-mudahan kita dapat memahami syarat-syarat ini sehingga membuat ibadat kita menjadi lebih sempurna pada masa-masa yang akan datang. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosaku, dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami masing-masing. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup serta zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami dapat ilmu pengetahuan yang sangat-sangat berguna. Rupanya kesempurnaan ibadah salat, di antara syaratnya mesti ittiba'ur rasul atau al-mutaba'ah. Al-mutaba'ah pula mengikut cara Rasul ketika beribadat, ada 6 jenis pula yang berkaitan dengan tempat, dengan timing, kadar,
kaifiat, jenis dan lain-lain. Mudah-mudahan dengan pertambahan ilmu yang kami peroleh pagi ini membuat amal kami menjadi lebih sempurna dan selanjutnya Engkau terima sebagai amal saleh. Dan kami tidak lupa ya Allah, andai kata kami jahil selama ini tentang 6 syarat al-mutaba'ah, sehingga kami buat berbeza daripada yang dikehendaki oleh-Mu dan Rasul-Mu. Kami mohon, ya Allah, Engkau terima jugalah, sebab amal-amal terdahulu itu kami lakukan dalam kejahilan. Engkau gantilah, Engkau terima jugalah amal-amal yang telah lalu, sebab kami berazam untuk terus menimba ilmu yang bermanfaat agar amal-amal saleh kami Engkau terima dan selanjutnya kami layak memasuki syurga-Mu dan redha-Mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kami juga tidak lupa ya Allah untuk memohon kepadamu kiranya Engkau angkatkanlah bala wabak dan COVID-19 ini dari negara kami dan negara umat Islam lainnya, khasnya daripada ahli keluarga kami, tak kira di mana mereka berada. Sembuhkanlah penyakit mereka ya Allah, karena tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.